chochas. Uy. Vamos de Corona a la misión. Estamos llenitos y relajados. Yo ya me estaba resignando a irme para la casa con hambre. Chorizo en vara con parrilla y todo. Ay, está caliente. ¿En serio? El chorizo lo boté Ya ya. trágueselo. No, tira eso por allá, ¿cómo me lo tiraron? Yo llegué y lo cogí y lo tiré ahí, ya que usted lo haya comido. Bueno, de todas maneras estaba rico. Bueno, lo que se hace después de cada fogata, echarle agua a las cenizas para evitar incendios. Tenemos bolsas de basura, no podemos dejarla tirada en el suelo. Vamos a ser prácticos. Lo que vamos a hacer es abrir la botella y echar la basura dentro de ella. Para llevárnosla y botarla en un recipiente seguro.